Guiqlanq ma, ngaq shawrganr guiqtiq la laer kur ma. Iqnan ngar sarkir kamq gar ma, aqjeq garkawv nga aernar, ngar Miqyaer shardzaw sheuq deuq-aq garkawv nae, ngar dzeurlaf ngae Miqyaer shardzaw sheuq gar yawr, uvcaer tiq ghaq pyeuf ma. Miqyaer shardzaw sheuq garkawv aqlaf maqbaf dir, aqcawq aqjeq aqjox-aer hawlar maqsiq laer noeq mirnae, ngar ngaq ha yaqdeuq tiqkawv lof-aer uiqlar nae hawq baqsmr nya ir ur ngae tiqjawr, ardov sanq ngaq ha bae, Jarlif ardeuv tiqdeuv geuf naeqlaf. Jarlif ardeuv nar, Lurkaf deuvma 9 deuvyaq 26, aqsur maqkaq Yeqsur-anr shardzaw sheuq gar safdawr nar, Yeqsur yaqkale ngae, khoerghaq-anr safdawr ma laer aertaq-euq mae. Nar ngar Jarlif teudeuv ngaq nuima bae yawr deuq lar nya. Nar ngar-eu jeq dawqpaw ngae, guiqlanq shar-ir ngaq, ngar Miqyaer bae bi shardzaw sheuq deuq lar nya laer, nar ngar jawrnae ngae nan noeqdzae-awr nae Miqyaer shardzaw sheuq ngae tiqjawr, aqlaf bafdir nae shardzaw sheuq ngaq. Nar dzeurlaf ngae ngaq nae noeq-anr sar-aer, nae noeq-anr hmq byov-ir jir mae. Nar ngar nawmaf bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqduimaf shardzaw sheuq ngae, tsawrhaq-anr shardzaw sheuq maqngeur-anr Miqyaer shardzaw sheuq mirnae, Miqyaer shardzaw sheuq ngae, nuima keuvkeuv-aer